wawazifumu nyamara amene ali pa screen yu akuti timuthandize maganizo. Nyamara ameneyu amakhala ndi mchimwene wake komanso mkazi wa mchimwene wake. Ndakukhala chonchija kudapezeka kuti mkazi wa mchimwene wake uja adayitanisanso sister wake amakhala mnyumba muja. Mkazi wa mchimwene wake uja amafuna mkuluyu azigonana ndi sister wake uja, ndi mkuluyu amakana chifukwa chakuti iyeyu ali ndi mkazi ndipo amamukonda ndi sakufuna kupanga cheating. Zotsatira zake akamakana, mkazi wa mchimwene wake uja amambopeka malipoti oyipa kwa mchimwene wake. Bero wakoyu alibe khalidwe labwino, china chilichonse chimene amapanga mkuluyu, mkazi wa mchimwene wake uja amangopeza mavuto. Mbero wakoyu sasuka mbali, mbero wakoyu izi ndizi ndi zimene amapanga. Ndi mkuluyu afika potopa, afuna kuti timuthandize maganizo. Azifumu, mkazi wa mchimwene wanu atakhala zoti kupangani zimenezi, inu mungatani amuze mchimwene wake zakhalidwe limene lakhala luchitika iye asakudziwa kapena angozitaya? Ndi mutakhala inu azifumu mungatani?